warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi khalaqal arzaq qoblal arwah wa khalaqal arwah qoblal ajsad wa khalaqal khalqa hina lam yakun lahu sama'un wala ardun wala bahrun wala syai'un ajaib. Wassalatu wassalamu ala man ja'alallahu lahul habib wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa zurriyatihi allazina hum yafuzuna fi yawmin qarib. Qad ajma'al muhaqqiquna ala anna fasral khitab huwa amma ba'du kama naqalahu Sa'ad Taftazani an Ibnu Ashir qala li'anal mutakalim yaftahu kalamahu fi kulli amrin zibalik bizikrillahi wa tahmidihi wassalati ala nabiyyi wa iza arada yakhruja ila gharbihi fassalla bainahu wa baina zalik biqauli amma ba'du. Walizalik qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim Bismillahirrahmanirrahim wa ma arsalna mir rasulin illa liyuta'a. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Wa qala ulama khuzil ilma bidirayah ma'as sehati riwayah liyanalal hidayah. Para ulama, para kiai, para santri, baik itu santriwan maupun santriwati, allazina warasatul anbiya insyaallah, anu kusimkuring sangat dihormati kalian pantos dimuliakeun ku Allah. Mohon maaf pada kesempatan ieu simkuring penyebatan satu persatu nama, karir, alamat dan jabatan. Insyaallah simkuring tengirangan rasa hormat, tetap dalam posisi takziman wa takriman. Bapak pemerintahan, baik itu eksekutif, legislatif, sampai yudikatif, yang alhamdulillah pada kesempatan ini dihadiri oleh Bapak Camat, Bapak Ibu Lurah, dan Bapak RT. Anu kusimkuring sami sangat dihormati kalian pertos dimuliakeun ku Allah. Bapak tokoh masyarakat beserta segenap lapisan masyarakat, baik itu bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda sareng pemudi, anu sami kusimkuring sangat dihormati kalian pertos dimuliakeun ku Allah. Wabil khusus Bapak Panitia penyelenggara Maulid Nabi, Bapak Panitia pembawa acara, anu sadayana kusimkuring sangat dihormati, ditaati kalian terus dimuliakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala.
para jemaah hadirin hadirat rahimakumullah. Urang muji heula ka Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah Subhanahu wa taala parantos nyiptakeun 7 lapis langit. Allah Subhanahu wa taala parantos nyiptakeun 7 lapis bumi, dan segala yang ada di langit, segala yang ada di bumi, dari mulai alam fisika sampai metafisika. Karenanya kudrat dan irodatnya, hanya karena nikmat dan karunia-Nya, hanya karena suluhi kodim dan tanjijinya, urang sadaya tiasa berkumpul bersama-sama bersilaturahmi dalam rangka menghadiri peringatan Maulid Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan keadaan sehat walafiat. Sholawat beserta salam urang jumlahkeun ka junjunan urang. Beliau adalah orang yang selalu menjadi solusi di setiap situasi dan kondisi. Beliau adalah orang nomor 1 di dunia dan tak pernah ada bandingnya. Beliau adalah seorang pejuang yang mencurahkan segala bentuk pengorbanan, dari pertama kali jiwa, raga, harta, bahkan sampai cinta di dalamnya. Sehingga dahulu umat Islam dijajah, diinjak-injak hak asasi, diperas dan diperkosa. Nyawa manusia tidak lagi berharga, hukum rimbalah yang berlaku, siapa kuat siapa dapat. Maka dengan perjuangan beliaulah, dengan kekokohan beliaulah, pada tanggal 17 Ramadan tahun 8 Hijriah terkibarlah bendera kemerdekaan umat Islam di dunia di bawah proklamator Muhammad Rasulullah, Abu Bakar Siddiq, Umar, Utsman dan Ali. Alhamdulillah. Sholawat beserta salam semoga tercurah pula kepada keluarga, sahabat, umat Islam di dunia ila yaumil qiyamah, di dalamnya urang sadayana. Hadirin hadirat jemaah rahimakumullah, sebelum diteruskan, simkuring mohon maaf ka sadayana para guru, para kiai, jemaah sadayana. Di mana simkuring teh suara simkuring agak serak-serak basah, di mana keruwengi simkuring aya di Kampung Balagung Bufa. Teuwi heula ta ka bumi langsung nginep dina guru simkuring Kiai Aman. Tah kumaha kitu upami simkuring teu maksimal, kasadayana mohon maaf yang sebesar-besarnya. Para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sepanjang perjalanan jalma di dunia, sejarah mencatat banyak orang besar, orang hebat, orang terhormat yang terlahir di bumi ini. Aya jalma nu besarna karena pangkat, jabatan, dan kekuasaan. Tetapi seiring dengan pergeseran waktu, seiring dengan perubahan zaman, apabila jabatannya sudah habis, pangkatnya sudah tidak berlaku lagi, maka kebesaran orang tersebut nyungsep, tamat sampai di situ. Contoh, dahulu di dunia ada seorang raja yang sangat diktator. Prajuritnya yang banyak sangat terlatih. Raja tersebut wilayahnya bukan hanya Indonesia, bukan hanya Amerika, tetapi wilayah kekuasaannya internasional saantero jagat raya. Yang disebut raja tersebut the king of king, raja di atas raja. Saha atau ustad ngaran raja tersebut
dijelaskan dalam Alkitab ataupun Al-Quran yang bernama Buhtu Nasrun. Dalam bahasa lain nama tersebut dijelaskan Nebukadnejar. Satu. Yang kedua, ada manusia di dunia yang besarnya karena harta benda. Bro dijuru, bro dipantau ngalayah di tengah imah. Segala hal eueuh. Rumah yang megah, mobil yang mewah, perusahaannya tingkat internasional, sahamnya sampai tidak bisa habis kalau diambil oleh 7 turunan. Orang kaya iya, tetapi seiring dengan pergeseran nilai, satu hari beliau jatuh miskin, maka bangkrut, titik kebesarannya sampai di situ. Contoh, saudara-saudara santri, saudara-saudara kiai mungkin sudah tidak asing lagi orang kaya tingkat internasional di zaman dahulu yang bernama Qarun alaihi laknatullah. Harta bendanya bukan hanya ditanam di negeri Mesir, 3/4 dunia sahamnya semuanya milik Qarun alaihi laknatullah. Karena kekayaan yang banyak, duit terlalu banyak, membangkang atas perintah Allah Subhanahu wa taala, munafik atas nabinya Nabi Musa alaihissalam, maka titik sampai disitulah kebesaran orang kaya yang bernama Qarun alaihi laknatul. Dijelaskan dalam Al-Quran, wa khosatna Qarun wa bidari, kami menenggelamkan Qarun si orang kaya tersebut dengan semua harta bendanya. Nah, kekayaan Qarun, kekayaan orang kaya habis sampai di sini. Sekarang tinggallah cerita. Yang ketiga, ada manusia di dunia yang besar karena dibesar-besarkan oleh masyarakatnya, karena mengkampanyekan diri, mencitrakan diri, dan dia berusaha untuk menjadi besar. Contoh, ada yang bernama Firaun alaihi laknatullah. Firaun raja di Mesir di zaman dahulu yang peninggalannya yaitu bangunan piramid di Mesir. Kata Firaun, "Anna rabbakumul a'la." Wahai masyarakat Bani Israel, khususnya kaum Kipti, tidak ada lagi Tuhan di dunia yang produktif di dalam ekonomi terkecuali Kaulah, dan tidak ada lagi pangeran yang efisien dalam pelayanan terkecuali Kaulah. Firaun nyungsep, Firaun tenggelam di Laut Merah. Sampai di situ saja kebesarannya. Nah, bagaimana dengan kebesaran Nabi urang? Bagaimana dengan agungna Nabi Muhammad? Kehebatan Nabi Muhammad, apa itu Rasul urang? Besarna, agungna, hebatnya, terhormatnya karena jabatan. Rasul bukan tidak punya jabatan. Rasul tidak punya bintang di pundak. Apa Rasul dibesarkan hanya karena harta benda yang melimpah? Rasul orang miskin? Apa Rasul mengkampanyekan diri, menyeru dan menggiring umatnya agar Rasul menjadi besar? Tidak. Tetapi Rasul Nabi Muhammad besar semata-mata dibesarkan ku Allah Subhanahu, bukan hanya karena pangkat dan jabatan, bukan hanya karena harta benda yang melimpah, bukan pula karena membesar-besarkan diri, tetapi Nabi urang, Nabi Muhammad dibesarkan ku Allah Subhanahu. Nah, bagaimana Ustaz? Andai kata Allah Subhanahu wa taala rek ngagungkeun hiji jelema, di mana Allah Subhanahu wa taala rek ngangkat derajat hiji jelema, maka tak seorang pun mampu manusia di dunia untuk menjatuhkan orang tersebut. Dan sebaliknya, apabila manusia dijatuhkan ke Allah Subhanahu wa taala, jatuh kere, jatuh miskin, jatuh dari pejabat menjadi rakyat, tak seorang pun manusia mampu mengangkat derajatnya manusia itu sendiri. Dalam doa kunut dijelaskan, la yazilu mawalait,
wala ya'izu man ada. Nah saudara jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, coba Ustadz gambarkan sejauh mana sih kebesaran Muhammad, sehebat mana sih keagungan Nabi kita Muhammad. Satu hadis qudsi menjelaskan, cek Allah lewat Nabi itu yang bernama hadis qudsi, min haisul makna minallah wa haisul labdi min nabi. Wahai Muhammad, laulaka makhalaqtul aflak. Andai kata saya tidak menciptakanmu wahai Muhammad, saya tidak akan berkenan menciptakan 7 lapis langit dan 7 lapis bumi. Saya tidak akan berkenan menciptakan 7 sorga dan 7 neraka. Saya tidak akan berkenan menciptakan aras, kursi, rop-rop, istawan dan lain sebagainya andai kaulah menciptakan anjeun heula Muhammad. Inilah saudara-saudara jemaah yang dimuliakan Allah, kalau dibandingkan Nabi kita dengan nilai surga masih kena mahal derajat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi. Makanya aneh dan ajaib, kalau Rasul dibandingkan dengan surga masih mahalan Rasul. Di zaman sains teknologi ayeuna, di zaman era digital semacam kuari, jol aya jelema ngaku nabi. Yang kemarin-kemarin yang datang dari perbatasan Jawa Barat dan Jawa Timur, ini ada nabi baru yang bernama Tukimin. Nilai Nabi Muhammad dibandingkan dengan surga masih mahal Nabi. Tapi di zaman sains teknologi ayeuna aya jelema datang berkomentar, menyiarkan di setiap media bahwa nabina zaman kuari mah kaula cik ngaran Tukim. Bagaimana bahasa yang dilontarkan? Muhammad yang dulu sudah tidak produktif lagi, Muhammad yang dulu sudah tidak efisien lagi, maka Muhammad yang hidup di zaman sekarang saya Tukimin. Coba kita tes saya. Bagaimana kalau memang itu Nabi Tukimin, kita baca sholawat bu. Allahumma sholli ala Tukimin. Asa kurang nyekrupnya. Wa ala alihi Tukimin. Kurang mantap juga nih. Tapi bagaimana kalau kita baca sholawat kepada Nabi kita, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin, indah rasanya. Tapi kalau shallahnya ala Tukimin, ini kurang enak didengar. Saudara-saudara jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, kalau kita nyebut nama Muhammad, ulah Muhammad. Coba saudara-saudari baca sholawat, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin. Ini ketukar dengan Muhammad pedagang lauk. Sallallahu ala Muhammad, ini tukang sensor. Kenapa? Kalau nama Muhammad harus pakai tasdid Muhammad. Kenapa? Karena menurut ulama ahli nahwu, Muhammadun aslu Muhammadun asluhu Muhammadun. Maka ketika kita membaca nama Muhammad untuk Nabi harus pakai tasdid Muhammad. Itulah saudara-saudara jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kebesaran Nabi melebihi seluruh makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, para jemaah yang dimuliakan Allah, pantas sekali kalau Allah menjelaskan, menyeru manusia di dunia untuk mencontoh sauri tauladan Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi. Dijelaskan dalam Al-Quran, laqad kana lakum fi Rasulillahi iswatun hasanah. Telah ada bagimu wahai manusia di dunia. Di dalam kepribadian Muhammad adalah kepribadian yang sangat besar, kepribadian yang sangat komplit, kepribadian yang multi kompleks, segala hal untuk contoh manusia. Dan di posisi apapun supaya manusia selamat di dunia, selamat di akhirat, gerak gerik laku lampah jelema kudu nyontok
Contohna Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi. Mencontoh apanya Cina Ustaz? Mencontoh yang pertama kita mencontoh akhlak baginda Nabi, karakter atau sifat Nabi Muhammad yang ditampilkan di setiap saat, yang ditampilkan di setiap Rasul bergerak. Namun sebabna akhlak Rasul teh dipuji ku Allah. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Jika Allah Subhanahu wa taala, wahai Muhammad, akhlakmu adalah akhlak yang besar, akhlak yang terpuji. Dipuji ku Allah Subhanahu wa taala tentang akhlak Rasul, dipuji ku para malaikat tentang akhlak Rasul, dipuji ku orang-orang mukmin dan mukmin yang lain, dimulai bahula nepi ka kuari tentang kebesaran akhlak Nabi Muhammad. Bahkan jin seluruhnya memuji tentang akhlak Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi. Namun diantara akhlak Nabi ibu bapak diri yang ditampilkan sehari-hari, Rasul karunyaan kanu budak, hormat kanu saluhureun. Rasul mengangkat derajat harga diri kaum wanita. Namun tujuan anak untuk menyamaratakan hak asasi manusia antara wanita dan pria. Ini akhlak Rasul, tidak dibedakan siapapun itu manusia di dunia. Nah contoh ibu bapak hadirin, satu hari Rasul melakukan biasa rutinitasnya. Apa rutinitas baginda Nabi? Setiap hari Rasul sholatnya berjamaah ke masjid. Ini kisahnya waktu Rasul belum hijrah, masih ada di Mekah. Rasul mau sholat berjamaah ke Masjidil Haram, maka beberapa meter lagi ke pintu masjid jol jalma nyiduhan banget Nabi. Rasul salengkah dua lengkah derek asup ke masjid, ludah menyirami muka Nabi. Akhlak yang mulia. Rasul rek sholat berjamaah diciduhan ke orang-orang kafir. Bagaimana tanggapan Rasul? Cik Nabi orang, Gusti mudah-mudahan ya jelema nu nyiduhan kaula dihampura dosanya, mudah-mudahan ya jelema nu nyiduhan kaula dipasian topek jeung hidayah, diusap ludah di muka Rasul, tidak ada rasa dendam kesuma. Besok harinya, hari yang kedua, Rasul datang lagi ke masjid mau sholat berjamaah lagi. 2-3 langkah lagi ke masjid, datang lagi si tukang nyiduhan. Diciduhan dari bayi Nabi dina poean nomor kedua. Apa reaksi Rasul dua kali diciduhan ke orang-orang kafir? Cikang jeung Nabi urang, Gusti mudah-mudahan eta jelema nu tukang nyiduhan kaula dihampura dosa, mudah-mudahan dipasian topek jeung hidayah. Inilah hebatnya akhlak baginda Nabi urang Nabi Muhammad. Hari yang ketiga berangkat lagi Rasul ke masjid mau menunaikan sholat berjamaah. Selangkah 2 langkah, ketiga langkahnya datang lagi orang menyiduhan. Dari baik banget Nabi kolomot kucidu. Kumaha cik Nabi? Gusti geus 3 hari berturut-turut dia banget kaula diciduhan ku jelema urang dia. Mudah-mudahan dihampura dosanya, mudah-mudahan dipasian topek jeung hidayah. Ngaopat kalian Kangjeng Nabi rek berjamaah parek nyiduhan eueuh. Kangjeng Nabi aneh naos ka masyarakat sekitar. Wahai masyarakat, kemarin-kemarin muka saya basah dengan ludah. Ini sudah 3 hari, sekarang hari yang keempat. Kamana jelema nu tukang nyiduhan kaula? Laporan yang diterima dari masyarakat, wahai Rasulullah, nu tukang nyiduhan murian. Lamun urang lagi baik, rasain lu, syukurin lu, biar nyaho lu. Hegpaeh geh dia, gitu baik. Tapi kumaha tanggapan Rasul? Cik Nabi urang mah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Namun sebab ia musibah ti Allah Subhanahu wa taala, maka setelah selesai sholat berjamaah saya akan menengok orang yang sakit si tukang nyiduhan teh. Datang Rasul, assalamualaikum. Cik nu tukang nyiduhan podar lain gorima. Ieu Muhammad lamun kieu malicik. Kamari kueng di Ciluhan tilu poe teu ngalawan, tidak ada reaksi. Di saat aku berbaring sakit Muhammad datang paeh aing mah. Curiga boga dosa karena. Tapi apa yang disangkakan oleh orang tersebut? Sebaliknya, Rasul melongok dan membuka-buka, bertanya apa yang sakit, apa yang dirasa, apa sudah berobat ke tabib atau sudah berobat ke dokter, cik Nabi. Nah, ini uang saku untuk berobat. Kangjeng Nabi mere duit upah nyiduhan. Akhlak Nabi. Bayangkan jelema tukang nyiduhan orang, ku Nabi mah dibere duit. Coba lamun ku urang neuk salat berjamaah nu nyiduhan di lawang masjid remek banget lagi digebugan. Inilah bedanya kebesaran akhlak baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasul ini orang miskin, Bu. Rasul ini orang fakir. Tetapi di tengah-tengah kapakiranana terlilit dengan segala macam kebutuhan, datang malaikat Jibril atas perintah Allah. Kalau dibandingkan di zaman Kiwari, di zaman sains teknologi, tentang perekonomian Nabi Muhammad itu hidup di bawah garis kemiskinan. Nabi miskin sekali. Datang malaikat Jibril membawa wahyu ti Allah Subhanahu wa taala, Muhammad wala syaufa yu'tikar rabbuka fatardo. Coba jawab Muhammad, dengan segala macam yang kami lihat, dengan segala hal yang Anda rasakan, Anda dalam posisi hidup di bawah garis kemiskinan, fakir jeung miskin ngaranna. Coba geura ngomong, naon anu bahan ngabungahkeun anjeun pamere Allah? Allah rek memberikan segalanya kepadamu wahai Muhammad, tapi naon kiranya anu bisa ngabungahkeun anjeun? Sik malaikat Jibril, apa ente perlu duit? Tinggal ngomong saja mau berapa miliar, tinggal ngomong saja mau berapa triliun. Cik Nabi, kaula teu butuh duit. Lalu dengan segini kau fakir dan kerenya enggak butuh uang, apa ente mau jadi raja? Raja di Saudi Arabia, raja di Jazirah Arabia, ataupun menjadi raja sedunia? Cik Nabi, kaula teu butuh jabatan. Bingung malaikat Jibril, ditanya duit Muhammad tidak tergiur, ditanya jabatan Muhammad tidak menoleh akan jabatan yang akan diberikan dari Allah Subhanahu wa taala. Naros deui malaikat Jibril, Muhammad sabenerna ieu urang keur deal-dealan ya. Blak-blakan, transparan saja majik malaikat Jibril. Idea hayang naon? Cikangjeng Nabi Muhammad, kaula teu butuh duit, kaula teu butuh jabatan, tapi kahayang kaula nu bahan ngabungahkeun kaula engke dina poe kiamat ulah aya umat kaula hiji ge nu asup kana neraka. Itulah Nabi urang. Urang terkenal kepada Nabi, yang jarah ke kuburannya pun tidak semuanya jarah ke Nabi. Tapi ketika Muhammad miskin, ditawari oleh siapa? Oleh Allah lewat malaikat Jibril. Hayang naeun geus mikiran urang dia. Urang geus dipikiran menjadi agenda pemikiran Nabi. Beginilah pengorbanan Nabi ka urang. Nabi ka siap lapar, siap tidak jadi apa-apa. Yang penting umat nak kabeh nu katinggalin asup ka surga. Coba lamun urang, contohnya diantaranya ibu, Bu, ini dari ngariung ini, dari muludan ini dapat apa? Besek. Panggil oleh orang kaya, ini besek nilainya berapa? Kurang lebih atas 10 sampai 30 ribu. Cik orang kaya dibere bae kueng duit 1 juta. Alhamdulillah. Poho kabaraya karak segitu baik. Ada Pak Lurah, punten Ibu Lurah ya keur ngaji, sekupna lain lurah, sebab kuring menyebut nama lurah. Kalau memang kita jadi lurah,
Ibu Lurah atau Bapak Lurah, ini gaji yang diterima per bulan berapa? 3,5 juta. Kata Bupati, bagaimana kalau saya beri 350 juta? Cik Pak Lurah, alhamdulillah, poho karaknya. Gunawan duit urusannya. Kiai panggil, Pak Kiai, honor magahan ngaji seberapa duit sih? Ada, kalau ada kebenaran itu setahun dalam lebaran itu 600.000. Ada orang kaya yang memberi, bagaimana kalau saya kasih insentif 60 juta? Cik Kiai, alhamdulillah, poho ka santri. Duit urusannya. Tapi Nabi urang Muhammad ditawaran banyak uang, ditawaran jabatan yang levelnya internasional. Jawabna, kaulah teu hayang naon-naon terkecuali hayang umatna ulah aya nu asup kana neraka. Di dieu lah Bu anu kudu ditiru urang akhlak Kangjeng Nabi Muhammad. Maka cik Al-Qur'an tadi dijelaskan uswatun hasanah, suri tauladan yang baik untuk umat lamun yang selamat dunia hayang selamat akhir. Nah, saudara hadirin kaum muslimin rahimakumullah, bagaimana kita berakhlak? Satu diantaranya yang sekupnya di rumah tangga aja dulu, sekupnya yang kecil-kecilan aja. Kenapa? Karena waktunya kita terbatas. Di dalam rumah tangga, Rasul adalah sukses dalam membina rumah tangga. Mempunyai 7 anak, yang 6 maut, anu hiji hirup Siti Fatimah. Tapi bagaimana akhlak Rasul mengangkat harkat derajat wanita? Di dalam bahasa sehari-hari, Rasul memanggil istri yang sangat etis, bahasa yang romantis, bahasa yang indah didengar. Ibu Siti Aisyah mukanya kemerah-merahan, dipanggil ke Rasulullah, ya Humaira, ya Humairo, come on. Wahai istriku tercinta yang mukanya kemerah-merahan, kemarilah. Berbunga-bunga bahagia seorang istri dipanggil dengan bahasa yang cenah aing mah teu bisa nyebut yang Humairah mah sebab pamajikan aing mah beungeut teh kemerah-merahan malah mah kehideung-hideungan. Kapoe beureum. Zim tandur di dieu jogan ieu. Kumaha cenah? Lamun masih yang muda anak 1 sampai 2 supaya romantis di rumah tangga indah didengar yang hemon yang. Cik pamajikan urang sambil kegenitan oke. Damai di rumah tangga. Baiti janati. Wah cenah cik nu geus rada kolot aing ngomong yang-yangan mas bisa disebut anak muda. Bisa disebut aing teh muda-mudanan tua-tua keladi. Ulah belum menyebut yang mah, tapi bagaimana bunga kentah pamajikan urang mah ka dieu mah. Cik pamajikan urang aya naon pah. Bahasanya yang indah-indah. Hayang keci anjur-anjuran meh dia meh aya naon pi, keren bahasanya. Tapi kadang-kadang di dunia Islam memanggil ke pamajikan emak budak adio, dijawab ku pamajikan urang aya naon bapak budak. Der pasea hulu dia, cik pamajikan cumur dia, tangkorak dia. Cik urang iya di terminal tadi rumah tangga ya. Ya biasanya bahasa-bahasa yang kasar, bahasa-bahasa yang mengkristal seperti ini adanya di tempat perjudian atau perebutan lahan parkir. Tapi ini di rumah tangga seseorang, isuk pas seager, sore pas seager, unggal bulan ngajuru. Unggal bulan garger pas ya, ai unggal bulan deui ngajur. Ini rumah tangga macam apa nih? Tanya umat Nabi lain ngeriak gitu. Ayo umat Nabi mah coba dong. Ittaqun nisa nu mantap dalam rumah tangga supaya rumah tangga ini indah untuk tiket masuk surga. Lelaki harus lapang dada, jangan diktator, jangan otori, jangan mentang-mentang lalaki. Jangan bu mumpung dipamunangkeun. Mumpung menang angin dia.
lalaki ulah boga bahasa otoriter. Lalaki mah tungkul kawin tangah nalak bahasan. Lalaki langit lalanang jagat bahasan. Ulah mentang-mentang kumis gede doang pak ogah. Ulah mentang-mentang otot gede doang aderai. Ulah ngomong-ngomong leher kuat seperti Holyfield dan Mike Tyson. Ulah ngomong-ngomong jago jotos seperti Anderson Silva. Tapi bagaimana caranya melindungi, membangun dan mengislamkan, membudayakan Al-Quran dan membudayakan Al-Hadis di rumah tangga orang? Tuntutan pertama adalah seorang suami sing penuh tanggung jawab kanu jadi pamaje. Ulah deket yang batur dibanding-bandingkan rumah tangga. Dah dulu tuh batur kado udah pantas teruang dia. Masya Allah. Mengeluh. Dah. Gua malah mau naik ke kawin ka dia main ge doang batur. Meureun rezeki moal kieu-kieu teuing. Imah mah meureun kajieun. Kendaraan moal lempang suku teuing. Ngeun ieu teh jadi nama gara-gara lagi sisi kadal aing ku kawin ka dia. Ka pamajikan ngomong gitu. Lamun dibalas ku salaki atuh abdi ge ka gua mah mun ka batu mah sugih. Nya kumaha dia ngomongna. Bener. Kunaon cenah dipamunangkeun ibu-ibu bae. Itakun nisa. Cik ibu-ibu dak tahun hareup mah panggil deui cenah. Dia mengangkat derajat ulah. Itulah urang kadang-kadang diantarana cemburu dengan istri-istri orang lain. Lamun eta pamajikan urang hayang geulis modalan. Rajaban dipanggil deui Bu. Modalan. Ulah eta pamajikan urang sasalaman jeung kiai dorok. Oh cik kiai dapal suku teh dapal leungeun ieu. Dianggap dapal suku jadi luhur. Dianggap dapal leungeun jadi dorok. Kunaon nih pamajikan urang nepi kitu? Sebab pamajikan urang dijadikan multi komplek di rumah tangga. Ngejo, nyangu dititah pamajikan. Nyuci pakaian pamajikan. Menjemur menyetrika sampai melipat pamajikan keneh bae. Kadang-kadang boga emek ge dititah ngelajukut pamajikan. Lempang ka sawah macul dan lain sebagainya masih keneh pamajikan keneh bae. Kosong kitu nya Bu. Nanti nak bebejan ku salaki. Nan ibu hayang terang itu hukumnya Bu. Dong ya. Menang angin. Lalu apa itu kewajiban suami di dunia? Seluruh aktivitas yang ada di dunia, seluruh gerakan di rumah tangga itu semuanya kewajiban salah. Lalaki ngamuk malu. Ngamuk bari salaki dak ulah diteangkeun deui sia kami teh ngalalekkeun urang. Kartu urang dibuka. Urang teh kartu mati 3 diamond sudah diambil ku kiai eta teh. Bahasa. Seluruh kewajiban yang ada di dunia di rumah tangga itu semuanya kewajiban suami. Neangan duit kewajiban suami. Menang duitna meuli beas lauk pauk sayur mayur, belanja ke pasar-pasar ke warung-warung, yang belanja yang wajib adalah suami. Sudah belanjaannya sudah di rumah, masak nasi, masak sayur, nyambel dan lain-lain, yang wajib masaknya itu adalah suami. Molotok nih. Pusing. Lalu beres masak biasakeun dipanggil istri orang, dipanggil anak dan keincu orang asup paimah. Naon tujuanna disuruh makan atau sarapan. Semua anggota di rumah itu untuk makan, yang jadi palawari, anu jadi pelayan adalah suami. Mulai bulan dia rada berem ya ini. Kewajiban suami. Beres dahar, piring kotor, sendok kotor, gampuh kotor, gelas kotor yang mencuci piring dan lain sebagainya, itu kewajiban suami.
Boh. Santai ibu, ulang berapa sehat? Ulang ngaji ya, ngaji. Lalu beres mencuci piring, beres umpamana mencuci pakaian, orok umur 3 bulan, oak hayang nyusu. Eta nyusuan kewajiban salah. Kewajiban salah. Cik salaki, memang saya tidak punya air susu ibu, takdir seorang lelaki begitu. Negosiasi ngobrol jeung wajib pamajikan. Cik salaki ke pamajikan, neng i honor buruh nyusuan sabulan sabaraha duit. Cik pamajikan 2 juta saja. Wa ala jauji rizquha, yang mendatangkan honor 1 bulan 2 juta itu kewajiban suami. Teres sugih 10 bulan 20 juta. Nyusuan anak salaki. Lalu lamun memang ya segala hal kewajiban suami di dunia ai baris dikang naon bae di dunia. Piraku eueuh pagawean sakali. Aneh abdi mah. Salaki mah geus ka langit, geus ka bumi, geus ka leuweung, geus ka rumah, geus ka sawah, geus ka laut. Kumarilakeun rumah tangga ai baris dikanggina narang bae. Kawajibana aya baraha. Kewajiban seorang istri di rumah tangga cuma nur toat kan jadi salah. Cik salaki, wahai istriku tercinta, saya tahu secara hukum bahwa neangan duit itu kewajiban suami. Karena suami adalah raja di rumah tangga, karena suami Arjuna di rumah tangga. Sekarang suami punya perintah, neng baik neangan duit. Pamajikan wajib nurut ka saha deui. Nurut ka indungna geus teu wajib, nurut ka bapana geus teu wajib, sebab kuari mah geus boga salaki, maka yang harus ditaati di rumah tangga itu adalah suami. Dagang bakwan kita salaki. Menang duitna, beli belanjana, dipasahkeun. Cik salaki aing ge nyahoda, cik kiai jeung cik hukum. Eta belanja, masak dan menghidangkan kewajiban suami. Tetapi suami adalah Arjuna di rumah tangga, suami adalah raja di rumah tangga. Sekarang raja punya perintah, neng baik nu nyangu. Pamajikan wajib ngaletikan. Tetulus monang ya ulang tahun ngerti. Beres umpamanya makan dan minum, mencuci pakaian dan lain sebagainya kewajiban suami. Akhirnya datang yang terakhir, orang dipercepat baik tentang anak-anak anu kudu dihonoran kudu wajib salaki. Cik salaki, neng memang secara hukum yang mendatangkan honor untuk 2 juta per 1 bulan kewajiban salaki. Pan ieu teh anak urang rejengan atulah uji-ujian teuing eta hirup. Da cikang jeung Nabi oge, bila mana seorang anak mau masuk surga, bila mana ieu hiji anak nu mana bae anakna, urang mana bae nek asup ka surga. Pas datang kana pintu surga, cik malaikat Ridwan geus asup ente ka surga. Cik eta jelema anak nu asup ka surga, kaula moal ka asup ka surga, ayeuna umi di mana indung kaula. Cik malaikat indung dia mah di neraka. Lamun kitu mah cik eta nu ka surga mending kula ilu jeung indung kula ka neraka daripada kaula asup ka surga sosoranganan. Cik malaikat tidak bisa orang ahli surga masuk neraka, tidak mungkin, tetapi yang mungkin ahli neraka masuk surga. Copot ku malaikat indungna nu ngojai di neraka dibahadepkeun ka anak manuk asup ka surga. Cik malaikat tah indung dia geus aya ku di magara sok ka surga. Ngomong deui bae ta ayeuna abdi di mana bapak kula jakuring teh piraku boga idung teu boga bapak. Atuh bapak dia mah keur eureun kuari di sakor raka yang nomor ketiga. Oh lamun kitu mah abdi neuk ngajak ibu neuk nyangkeun bapak kami di neraka. Cik malaikat, saya akan panggil bapakmu yang ada di neraka untuk masuk surga. Tah indung dia aya kuari mah
Bapak dia ayah nama gerasuk ke surga enak akoribi mana baraya kaula ti pihak bapak kaula di neraka eta bukan karojai panggil datang kuari mah baraya dia ti pihak bapak anjeun mana baraya kaula ti pihak indung kaula datangkeun masih asup ka surga kan hebat akhirna coba cek malaikat sahadeui dipanggil bisi aya keneh nu nyaho kangaran kaula jalma anu nyaho kangaran ahli surga eta pasti bakal dibawa ku ahli surga asup ka surga nu mantap lamun nyin ngaran di WA sing asli ulah ngaran Muhammad di ngaranan Petrus yang keren-kerenan jadi layak puluh manir janata ilatis ina final mual semata-mata hiji jalma asup ka surga terkecuali mawa dulur baraya jeung tatangana kawawuhna relasina yang mengenal namanya 888 jalma tiraka dibawa asup ka surga ku jalma hiji alhamdulillah cik salah kita sebab kitu ieu nyusuan tong hitung-hitungan gratiskeun bae geulis pamajikan wajib nu barang kampeng duit teu meunang kunaon karena nurut kanu jadi salah nah hadirin jemaah nu dimuliakeun Allah urang gancang bae ceritanya suami yang penuh tanggung jawab kanu jadi pamajikan sing hikmah kanu jadi salah kurang lanjut hadirin jemaah nu dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala lamun ieu nabi cinta ka urang meureun nabi teh ninggalkeun warisan pikeun urang pikeun umat sakumna di alam dunia ieu nabi boga titinggalan naon ada prasasti apa dari nabi untuk kita pakai untuk kita buka cik nabi taroktul Quran wal hadis kaula di alam dunia teh teu ninggalkeun jabatan kaula di dunia meninggalkan harta benda yang melimpah tapi 3 hal anu kaula ditinggalkan kudu diamalkan kudu jadi ummah nomor kahiji taroktul Quran kaula ninggalkan mukjizat anu paling besar ti Allah Subhanahu wa taala 6.600 ayat yaitu Al-Quran pedoman hidup untuk manusia Al-Quran termasuk delay of life maka pelajari bacaannya pelajari maknana asupkeun ke guru-guru yang ada di lingkungan urang masukkeun ke pondok-pondok pesantren supaya urang teh bisa baca Al-Quran bisa mengambil esensi dalam Al-Quran minimal umat Islam kudu boga Quran aya nu boga Quran aya lamun di diraya umat Islam teu boga Quran inu jeung simpuring teangkeun ka Cilangkahan insyaallah loba ki Quran di ditu karunya umat Nabi teu kabeli Quran ari mobil kabeli imah mewah ari Quran teu kabeli sia ieulah saudara jemaah yang dimuliakeun Allah hiji titinggalan Nabi anu kurang halus dilestarikeun adalah Al-Qur'an nomor kedua hadis ieu naon adalah sabda Nabi petunjuk anjuran ti Kangjeng Nabi urang Nabi Muhammad contoh di mana gunanya hadis ini mata kurang kudu digunakan kudu dipelajari contoh di dalam sholat 5 waktu dalam Al-Quran hanya dijelaskan aqimus sholat dirikan sholat bagaimana kita mempraktekkan sholat dengan Al-Quran semuanya tidak bisa tetapi dijelaskan dengan hadis Nabi shollu kama ra'aitumuni usolli sholat 5 waktu lihat praktek yang sudah saya praktekkan dan lihat apa yang sudah saya anjurkan nanti diperdalam oleh para sahabat para ulama, para kiai dan para santri sampai datang kiwari mah neuk sholat teh usolli fardhu zuhur nah Qur'ana mangan aqimus sholat saku kitu dua tah urang sing belajar hadis belajar kitab fikih belajar tata cara beribadah ka Allah Subhanahu wa taala lamun urang cinta ka Kangjeng Nabi urang cintai titinggalan nan nomor katilu anu ditinggalkeun ku Nabi para santri jeung para kiai para ulama al ulama warasatul anbiya para kiai, para santri, para ulama itu ditinggalan salah satu warisan yang meneruskan perjalanan para nabi
maka orang gerak naon bae bisi urang teh salah akidah ibadah bisi urang teh daek tapi teu jeung elmuna tanya santri yang ada di lingkungan urang tanya kiai yang ada di lingkungan urang tanya ulama-ulama yang ahli di bidang itu ulah hirup kumacik dewek baik tanya santri tanya kiai hargai para ulama ulah sareup seuk bae dari santri hewa bae dari santri hewa bae dari ulama itu adalah ditinggalan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi gancang ceritanya. Nah kiai ustaz yuk kami sibuk panas-panas semacam gini mauludan berkorban harta berkorban tenaga waktu sudah tidak lagi terhitung nah iya muludan teh bakal diupahan ku Allah betul salah satu keterangan sasa jalma anu ngainpakeun harta bendanya kalau istilah Timur Tengah Irak bahasanya sadirham kalau istilah Indonesia 1000 sajalma nu ngainpakeun harta bendanya 1000 rupiah uang 1000 rupiah lamun urang nemui di jalan tidak bahagia karena kecilnya nominal 1000 rupiah kalau kita kehilangan tidak terlalu sibuk untuk mencari tapi uang 1000 rupiah diinpakeun kana mauludan eta ganyarana sarwajeng boga sodako emas sagede gunung kadarna 24 kar ibu boga emas sagede gunung dan boga di dia sagede masjid sagede pedium sagede aqua sagede gelas ari ibu boga sagede kumaha kunauna tuh eta masyarakat hese amat neangan emas sebab ini menjadi karikatur menjadi pengalaman yang nyata manusia mencari emas datang ke Cikotok gah